Hello friends, ang haino hai lamsogo norok ani vlog o. Tini ang phaijak ani baji song nogo, dara song nogo, picnic khaina bagwi, New Year ni bagwi. Chwng mui songlainai, roti rok khlailainai, hingke norokno phunuknai. Nai tongdi, hingke norokno bo Happy New Year. Hingke nai tongdi. Motor rok tong tabuk thapa o. Yang o ata sapigwi tongo. Yang tongo Nancy. Yang tongo iko. Muithung khelawi tongo. Nai tongdi, tini chwng 12ta jora tonglainai. Aborok songlainai, chalainai. Norok nai tongdi. Chini awan no khe oro um khe tonwi rijak. Rangsa bisingo dawi iko. Tabuk obo chwng tai adha ghonta tonwi rinai obo hai kwlai. Tarpore khlainai. Hingke chini koi phol iko tabuk khelawi tongo. Hingke norok nai tongdi. Iko. Tabuk songnai abo tabuk mosla rok riwi. Nai tongdi. Ei picnic sanai dol rok. Norok tamo sana muchung sakar kisa. Lagi de, aswk no sana muchungo. Hingka? Ani khe bohogo kisa gas wng tongkha. Hingka? Char bali ang nai se. Hingka mui kholopjak. Twi riwi kholopkha. Ko mui khai ang no songnai. Tabuk abono koloi nainai. Ko muna mukha nai gana. Tini le bohok phatri chai manai. Nai nai di. Munia khu. Bwtwi bo rani kho. Ko bwtwi tongkho. Ko bwtwi tongkho. Hingke nai tongdi norok. Ang mui songnai tini. Thok thokno saimaya. Abo kholobo rinai teisa. Ei. Tabuk le. Iko bukli tong so, ani mayo tong so. Ang songmani bohok phatri phan sanai pho thokya phano. Bisi khamkai wngkha khao. Ei to sala. Tini khai. Ba, oro tongo se bahai motomoi bohok mayo khui thaka. Nai tongdi. Mui ready wng paikha tabuk, tiklai sinai. Iko. Omo hai colour wngkha mui. Ari sini picnic sanai dol rok yang si. Kono hari kombol rok songlaijak. Kono hari Robina. I kayang tai masa tongo picnic sanai dol bokhai chawi si tongkha. Ok khui tongkha ang. Iko. Picnic naising mali ya kisa mal sakha. Picnic phuru taisa sanai ta mangso bai. Bono asol picnic sanai dol. Tang ma chal khe musanai. Awan full, full laijak tabuk. Rini gadi kaisa. Ko. Awan khlainai hingke bugli ko. Thoksa ko nable. Tabuk se wngo. Suda komla. Suda kone bagai. Iya, apa kaman kini wa sepuluh da. Hor khai man tabuk. Ko yango ata. Ko ata, ata phulnai rok. Mayo, mangnoni mayo. Yango mayo no. Yang khai IB. Ko. Bono asol picnic sanai. Yang khai. Sanai se. Tamo sanai takhuk. Ang ata sanai bwkha aswk tongya o. New Happy Year ni. New Year ni. Sanai bwkha aswk tongo. Ata sanai bwkha. Naising tongya o. Iko yang phuli kaino. Ko, tamo se phuli su. Dekhe patla khlai, patla khlai khuldu. Chikon chikon patla. Yang kana phai masa, yang kana phai. Nana, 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 thaja thani kok sung nai kana. Yang phai, yang kan. Hingkai tabuk to tini to bosor kwtal phaina nai tongo. Hingkai bosor kwtal phaimani tamo sana muchung? Bosor kwtal phainani prai 2 ghonta baki tongkho. Tai aboni bagwi chwng oro naising tonglaio. Bosor kwtal phaikhai kok swngmani. Hingke tamo salainai chwng? Awan salainai. Tok bahan bai salainai, salainai ta. Acha, thik ase. Hingkai amo tini phaijak baji songnogo picnic chana hinoi. Hingkai nai tonglai rita. Tamo tamo chalaina chwng. Mui to mun paikha, tabuk ata roti khai tonglaio. Hingkai ko naidi. Wa, siyari hari siyari. Nai phare ko siyari hari. Mobile sunu da ko siyari. Nikun hari siyari. Nikun hari. Nukra ko. Tabuk 11:30 baji tongo. Chwng 12ta o hingke no chini picnic suru khainai. Chalainai, nolainai. Hingkai ko yango thunani muchung tongbaikha. Bwrwi sikla rok khai. Tabuk 11:30 bajikha, teksa pore bosor kwtal phainai, jotono Happy New Year. Hingke chini picnic bo suru khai sinai, teksa pore norok naimannai. Chwng chalaimani, nunglaimani, hingkai tai chini logini borok rok hingke to pura thunan muhung hor tonglaijak, khusur laijak, thunan muhung jagoi. Hingke nai nadi phataro hingke to yango ekdom siyari bai siyari mangsi. Kwchangma bo betala kha tini. Hingke bom rok tongkhai soklai sinai chwng. Wah. Sokni. Oh, chocolate bo, haksala, haksala, haksala. Bugli. Ramina, musanek. Ikko nai nai di. Basui tongthokjak suka, bosor kwtal phaimani bagwi. Mar kheno tongthokjak suka. Bas. Ruwai ruwai gan ni. Nai nai di, bahai khe tong sokha. Ba bahar bahar se khe musa sio. Picnic suru khlai kai ko chalai kha. Bahai man kha. Thok thoka. Marung khana le. Thik ase, bohok phatri sadi kintu. Chalai, chalai, kaham chalai. Are pa, tini first musa khura bina yanga. Hingke nung khai? Ma. Thok thoka. Thok thoka, thok thoka. Thik ase. Hamoi, hamoi ma tong sung. Hingke tini baga sung nong sinai. Jotono tata, bye bye.